רבי יעקב מאיר שעכטער לעבן משיח'ן, לעבן משיח'ן, אבער דאך בלי עין הרע אויב ער איז אלט איז ער געזונט און פריש ווי א יונגער, פארשטייט ער פריש, ער פריש, ער איז פריש, ער לעבט, האט אים האט אים איינער געפרעגט אז ווי אזוי איז ער אזוי פריש אין אזא גיל, ווי אזוי, האט ער אים געזאגט אז רבי יעקב מאיר האט אים געזאגט דאגות, דאגות מיט עגמת נפש, עס מאכט אלט א מענטש, עס מאכט אים אלט, איז די עצה איז נישט דייגן, און האט ער געזאגט אז מען האט נישט קיין דאגות איז מען אינגער און מען לעבט לענגער, אז מען האט נישט קיין דאגות איז מען אינגער און מען לעבט לענגער, האט יענער געפרעגט רבי יעקב מאיר ווי אזוי האט מען נישט קיין דאגות, זאגט ער אויף דעם איז דאך די אלטע כלל אמונה ובטחון, האט ער אמונה ובטחון. האט רבי יעקב מאיר געזאגט א כלל גדול איז צו וויסן אז דער רבונו של עולם שיקט א קליינע דאגה, ווען דער מענטש הייבט אן צו גראבן מאכט פון אים א גרויסע דאגה, ער זאגט ס'איז פונקט ווי א יתוש, איר ווייסט וואס איז א יתוש? א יתוש גיבט א ביס, אבער דער מענטש הייבט אן צו קראפן זעט ער ער גיבט א קליינע יתוש. ווייסט די וועלט זאגט אז מ'זאגט איינעם וואס האט אזוי צוגעלייגט, פארוואס האסטו צוגעלייגט? וואס איז גיט א קליינע? וואס גראבסטו? פארוואס האסטו אזוי צוגעלייגט? צוגעלייגט? וואס איז צוגעלייגט? פארוואס האסטו צוגעלייגט? דא אזא ווארט ער ברענגט די עזר אליהו פון קאצקער רבי'ן, כלים ריקים אל תמעיטי שטייט דארטן ביי אשת עובדיה, מען האט געדארפט משפיע זיין שפע, כלים ריקים אז דו וועסט וויסן דו טוסט גארנישט דעמאלטס וועט זיך גיסן שפע פון ניסים. ער שרייבט דארטן דאס איז די עצה אויף פרנסה שטענדיג. די עצה אויף פרנסה אז א מענטש זאל וויסן איך טו גארנישט. זאגט נאך א שארפע מאמר אז ביי מעשה בראשית איז דא ויברך אותם אלקים ביי אדם הראשון ביי מענטשן, ויברך אותם אלקים ביי די דגים, ביי די עופות אויכעט. ניין? ס'איז דא ביי די מענטשן ביי די דגים דאכט זיך ביי די עופות אויך. בקיצור. ביי די עצים שטייט נישט ויברך אותם, פארוואס ביי די עצים נישטא ויברך אותם? אה? פארוואס ביי די עצים נישטא ויברך אותם? פריער ווי? דו ווייסט פארוואס? ווייל דער מענטש און דער פיש פילט נאך ער מאכט עפעס דארף מען אים בענטשען פריער ווי די עץ ווייסט ער טוט גארנישט און דארף מען נישט בענטשען אזא מקור הברכה. אז א מענטש ווייסט איך טו גארנישט. די וועלט זאגט דו פארסט נאר פיש שבת, ס'האט נישט קיין האנט און קיין פיס, דו ווייסט ער טוט גארנישט. איי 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 דאס איז די סוד די קענען ריקים אל תמיד. דאס איז אין איין פון איין זייט. פון די אנדערע זייט אויכעט זאגט דער חפץ חיים א אנדערע סארט לימוד וואס דא ביי די מספר בני ישראל. ער גייט אויף בנימין בנימין מיט דן. בנימין וויפיל קינדער האט געהאט? צען קינדער, בלע ובכר. וויפיל איז געווען די מספר וויפיל האט ער געהאט? 45 טויזנט מיט 600. זאגט דער חפץ חיים, דן האט געהאט איין זון א טויבער. וויפיל איז געווען? 64 טויזנט מיט 400. דער צווייטער צו מספר בני ישראל, יעדער דער מערסטע און שפעטער דן. זאגט דער חפץ חיים, דו זעסט אז דו מיינסט צען קינדער? נו ווען נאר 45 טויזנט, דא איין זון א טויבער, געב א קוק וואס איז געווארן. איך בעט אן ללשון פון חפץ חיים וואס ער לערנט ארויס, כאן גילתה התורה, כי אין חכמה ואין עצה לנגד השם, ס'איז נישט דיינע חשבונות, ניין. והנה, לבנימין בן יעקב היו עשרה בנים ואילו לדן היו רק בן אחד חושים בן דן, חושים בן דן, זאת ועוד שבן יחיד זה היה חרש. כמו שאומרים בגמרא, ואף על פי כן סוף דבר היו דן מריבה באוכלוסין הרבה יותר מבנימין ושאר שבטים. איז ער מסיים חפץ חיים ומכאן יש ללמוד שמי שהשם חפץ בו יוכל להצליח מבן אחד יותר ממי שיש לו עשרה בנים. פון איין זון קען האבן הצלחה מער פון עשרה בנים. יש וכן הדין עם נכסים, די זעלבע זאך ביי געלט זאכן. יש לך עני שמצליח ושמח בחלקו, להפך יש עושר שאינו מצליח, כעושר חינם השם. די מענטש טוט טון טון טון, ס'איז אין יעדע זאך אזוי. לאז דעם אייבערשטן פון רואיג, רואיג. דארף טון השתדלות אוודאי, אבער רואיג. קען נאך צולייגן, אפשר נאך עפעס צולייגן, און דעמאלטס וועל איך זיין גליקליכער. יא ניין נאך מער גליקליכער פון דיר. און גארנישט. ער פון איין קינד 64 און ער פון צען קינדער 45, און ער זאגט די זעלביגע זאך איז אויך אין געלט זאכן, אין יעדע זאך. אויסער חילול השם. ממילא איז נאר צו מוזן בורא כל עולמים. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דער דברי שמואל האט דערציילט, יא ווען דער אור החיים הקדוש האט געוואוינט אין מאראקא, וואס הייסט עס אמונה, מען רעדט אביסל ווען דער אור החיים הקדוש האט געוואוינט אין מאראקא, אין פאס, האט ער צוזאמען גענומען דעם עולם און געוואלט מאכן א געמאכט א תקנה, א וואס? ארבעט נאר א האלבע וואך, ארבעטן נאר זונטאג מאנטאג דינסטאג, פון ליל רביעי נישט ארבעטן, מען האט זיי צוגעזאגט אני ערב בדבר אז ס'וועט זיי נישט פעלן, עס האבן די זעלבע געהאלט פונקט ווי פריער, זיי האבן עס אלע מקיים געווען, מען האט געארבעט נאר א האלבע וואך, און זיי האבן געזען טאקע זיי האבן געהאט די זעלבע זאך ווי פריער, גארנישט ווייניגער. דאס האט געארבעט זאגט דער דברי שמואל ביז די חפץ חיים האט אפגעלאזט מאראקא, זיי האבן געזען ס'האט זיי נישט גארנישט געפעלט, ביז אור החיים הקדוש האט אפגעלאזט מאראקא, און דעמאלטס האט מען אנגעהויבן צו פאמפען, אפשר קען מאכן נאך אפאר דאלער, מאכן נאך דינסטאג. יא, אפשר נאך מיטוואך ארבעטן, און פון דעם ווייסט דאך מ'הייבט עס אן צו צורעקן ביז זיך צוראקן אינגאנצן, מ'האט שוין געארבעט א גאנצע וואך, אבער זאגט דער דברי שמואל, זיי האבן געזען אז זיי האבן נישט פארדינט מיט איין דאלער מער, אמונה. כ'בין נישט געקומען דא זאגן אזעלכע חשוב'ע אידן ארבעטן האלב די וואך, נישט נישט דאס איז די גאנג, אבער ארבעטן האלב אין איכות ארבעטן האלט, נישט זיין אזוי פארטשקאטשקעט, הא? קען זיך בארואיגן. און די בחורים אויך זייער שווערע ארבעט ווי זיי ארבעטן ארום און ארום. כ'רעד זיך נישט די הייליגע גמרא, כ'רעד דאך ארום און ארום. שטייסט? בארואיג זיך, בארואיג זיך, אמונה, אמונה אין בורא עולם, בחורים דארפן אויך האבן אמונה. אור החיים הקדוש איז אויך געווען די יארצייט. דערציילט עפעס א אינגערמאן די וואך אז יענע יאר איז געווען פרייטאג. די יארצייט ער האט איז א סופר א כולל אינגערמאן א סופר פאר פרנסה שרייבט ער ספר תורות בין הסדרים בין הסדרים שרייבט ער ספר תורות בין הסדרים שרייבט ער ספר תורות ער שרייבט בין הסדרים ספר תורות די אינגערמאן און בקיצור יענע יאר כסלו פ ה האט ער געענדיגט א ספר, ער קריגט דא פון סוחרים קריגט ער פון א סוחר, פ ה האט ער געענדיגט א ספר תורה, כסלו פ ה, און ער געווארט אויף א נייע ספר תורה, נישטא, פון כסלו ביז תמוז, איך רעד נישט ער האט נישט געהאט קיין פרנסה, איינמאל איינס, דער אינגערמאן האט האט נישט קיין פרנסה, ס'איז אים צובראכן מאראליש. א סוחר וויל דען נישט? איז יענע יאר געווען תמוז פרייטאג, אור החיים הקדוש יארצייט פרייטאג, און געגאנגען ביז פארן שפרי געענדיגט די גאנצע פרשה אור החיים הקדוש לערנען, די גאנצע די גאנצע געלערנט די גאנצע פרשה, פשוט זיך מתחנן געווען אז שטייט דאך עס איז פונקט שטאט חסל הציון, ווען מען לערנט איז דאך פונקט שטאט חסל הציון, האט זיך אויסגעבעטן און גענומען זכות און פרנסה און דאך מקבל געווען ממשיך זיין לערנען. דאס איז געווען פרייטאג, מוצאי שבת איז געווען ליל שבעה עשר בתמוז, האט ער געקריגן א טעלעפאן פונעם זעלבן סוחר וואס האט אים אפגעזאגט, וואס ער האט גערעדט מיט אים און האט אים אפגעזאגט, און געענדיגט מיט אים, און אויף גאר א גוטן פרייז אויך, א ספר תורה. זיי זוכן דאך ספרי תורה, ווייל דאס איז מער, ספר תורה ווייסט דאך א כולל אינגערמאן האט פרנסה פון דעם, גלייך, זאגט ער זינג גלייך אויפן פלאץ. דא איז דא אינגעלייט דא, דא ביי אונזער שיעור, זיי האבן יענע וואך געזאגט נאכן שיעור אז זיי האבן די יאר געענדיגט אור החיים הקדוש די גאנצע פרשה, פארוואס? זיי האבן די יאר געענדיגט? דער עולם געדענקט דאס גוט, איר געדענקט אויך ווייל דא איז געשטאנען א אינגערמאן פאר יענע יאר נאכן שיעור, יענע יאר, בזכות דעם האבן זיי די יאר געענדיגט, און דער אינגערמאן האט געזאגט, האט נישט געהאט קיין קינדער, מען האט אים אפגעזאגט אינגאנצן. האט אים אפגעזאגט ס'איז נישט שייך, האט ער דערציילט דא יענע יאר אז פאר צוויי יאר ביי אור החיים הקדוש יארצייט האט ער מקבל געווען צו לערנען יעדן יעדן וואך, אין ניסן האט ער געמאכט א ברית באופן טבעי גארנישט. עולם געדענקט אזוי. בכל אופן איך מיין צו זאגן מ'איז אריבער די יאר שוין אריבער דריי טעג פון יארצייט אבער ממשיך זיין אנהייבן לערנען. יא, איז נחזור לענינינו, וואס האט מען גערעדט, די אברבנאל האט מען דאך אנגעהויבן, די אברבנאל איז אויך כלפי שבט לוי, שבט לוי קען וויינען, פארוואס מה נשתנינו, אונז ווערן אזוי פארווינען, נאר 25 בובאלאך פאר 22 טויזענט, פאר 22 טויזענט מענטשן, וואס איז אזוי ווייניג, מה נשתנינו מכל כלל ישראל, מכל האומות. קודשא בריך הוא אומר גרייט דיר צו הרחבה, וואס ווילסטו? גרייט דיר צו הרחבה. ממילא איז רואיג, ווער פארשטייט ווי זאגט ער די ברית אברהם זאלושיצער, ובני פאלי אליאב די וואך, ובני פאלי שטייט נאך שוין, די בני פאלי ווען ס'גייט אריבער אזעלכע זמנים מפילאים, פארהוילנטע זמנים, געדענק אליאב ס'אלץ פון גרויסן טאטן, געדענק אז ס'אלצדינג נאר פון גרויסן, ובני פאלי ווען ס'גייט אזעלכע זמנים מפילאים, איז וויסן אליאב ס'איז נאר פון גרויסן טאטן. אזא שטייגער ווי ר' נתן שולמאן זכרונו לברכה, ר' נתן שולמאן פון סלאבאדקע, האט ער דערציילט אז אמאל געגאנגען מיטן חזון איש, שפאצירט מיטן חזון איש, און געזען א דאך, א הויכע דאך, זעט ער מיטן חזון איש א אינגל, א חסר דעה, א אינגל וואס איז נישט געווען מיט אלעמען, א חסר דעה, און ער שפאצירט אויפן דאך, ס'איז א דאך אן א מכה. זאגט ער דער חזון איש, קען מען געבן א האלט אן נתן, איינער היט אפ אויף אים. איינער היט אפ אויף אים. האט געמיינט דעם טאטן אין הימל. ס'איז אן א מכה, א אינגל א חסר דעה. האט מורא געהאט דער חזון איש אז רבי נתן וועט אנהייבן קולות. ער איז געווען א בחור, נע. און ממילא וועסטו האט אליין מאכן פארן חסר דעה גלייך אראפצוגיין. פארשטייסט? א אינגל. האט אים געזאגט, איינער גיט אכטונג, איינער גיט אכטונג. האט געמיינט דעם טאטן אין הימל. אבער האט געזאגט, אלס לסמא דם דם ריח גיי ארויף און מאך סדר. איינער, איך מיין צו זאגן איינער גיט אכטונג, ס'איז בסדר, איינער גיט אכטונג. נישט נאר ביי די חסר דעה, ביי די אלע בעלי דעות אויך, ס'איז דא איינער וואס גיט אכטונג. אוי ס'איז דא.